Iphondo kungokunje lijongene nomnqantsa ekulweni le ntsholongwane i-coronavirus. Ngosuku kosuleleka abantu abangama-2000. Ukuvulwa kokuthengiswa kotywala kuchaphazele kakubi iinkonzo zempilo. Kukho ithemba lokuba izinto zizoba ngcono ngoku kuvaliwe. Sizaba neebhedi ezingaphezulu ezavuleleka. Noko ubundlobongela kuzawuhla nabo uba kukho nekhefyu kule nto. Sinethemba noba nodlwengulwa ne-abuse in women nayo izohlela ezantsi. But into eba enye siyaziyo uba utywala bona ngokwabo bunayo idamage apha emzimbeni, benze abantu bagule ngenxa yotywala. Azibaphathi kakuhle abo bashishina ngotywala ezindaba. Baye babamba imingcelele eBhayi. Into siyifunayo, sifuna into yobana abantu xa bethatha izigqibo, urhulumente noko makazame into baconsulte, singaveli nguthathelwa izigqibo ingathi asibhatale iziteksi. Ukanti ukushokoxeka kwe-oxygen kwizibhedlele zeli kuqwalaselwe. Senza ngoku iphulo lokuba senze le nto kuthiwa i-regulation, sifake ii-points ze-oxygen everywhere. It means ezi 2000 beds ezizenzileyo ezisuka kwizibhedlele zizawuba nezo oxygen point. Ukanti ezimbi ephondweni zezokuba oonompilo abangapha kwama-2000 ephondweni bachaphazelekile yile ntsholongwane. Kuziswe oonontlalontle abangapha kwe-1000 ukuze bazoncedisa ukunika inkxaso yasengqondweni kwiintsapho ezichaphazelekileyo. Ndinguyangafunani weendaba ze-SABC, ndiseMonti kwiphondo leMpuma Koloni.